Swastiastu, ketemu sareng titiang Bagus Salit ring acara Seniman Bali. Mangkin titiang jagi berbincang-bincang sareng pragina, pragina muda niki nggih. Dikenal dengan penari Rangda Muda niki, Ciko Cis. Swastiastu, Bi. Nggih, swastiastu. Swastiastu taler ring semeton titiang sareng sami ring dija pada magenah dumugi genah rahayu sareng sami. Kenapi gatra begitu? Nggih, setungkara titiang kena rahayu manten kemangkinan. Sira kinten nama lengkapnya Beli sebenarnya, kenapa bisa dipanggil Beli Ciko gitu? Untuk wastan titiang ring KTP, titiang mawasta I Putu Alit Suwantara. Kemawon né ketah nika dipanggil Ciko Cis, kénten ring sosial media. Dados bisa Ciko Cis, kenapa ini kan? Nah, nika sampun. Dumuneng emang saking alit nggih, saking titiang éling nggih kénten. Mula kénten para-para di rumah kénten, sareng keluarga, sareng semeton-semeton nggih. Ngantos titiang nincap, titiang ngranjing, uning ring sosial media. Titiang anggé nama nika manten langsung kénten. Karena nama nika sampun lumrah, titiang pakai nama nika manten langsung Ciko Cis nika. Ciko Cis. Ngantos mangkin. Nggih, Pak, niki indik perjalanan Beli kan dikenal dengan penari rangda, nggih, penari rangda. Indik perjalanannya Beli bagaimana nih dari awal mulai berkarir, dari awal belajar, dari tahun berapa nih Beli? Kita yang berkecimpung di seni tari, nanti di rangda. Di seni tari. Seni tari. Nggih. Ini ring seni tari baosang titiang saking orang tua sampun, saking keturunan kita wénten. Indik pamargi titiang ngawit ring kesenian nika memang saking leluhur wénten, dari keturunan wénten. Oh, dari keturunan wénten, ya? Inggih, wénten, duaning. Sira kénten bapak, napi ibu? Dari kumpi buyutan nika sampun, kénten margi kénten manten. Orti duaning seni yang menurun dadosnya. Nggih, duaning wénten kénten gelungan-gelungan, kénten kari wénten tetamian lingsir nika mendikan dasar bahwa darah seni nika saking leluhur tiang sampun wénten, nika tiang teruskan mangkin gitu. Ngelantur malih tiang masuk ring TK dumun taman kanak-kanak. Dumun orang tua dumun yang ngajar pertama kali nika, mengenalkan titiang tentang tari, tentang seni tari khususnya nih. SD kelas 1 titiang masuk ring sanggar tari ring Arma, ring Pengosekan. Agung Rai Museum Art nika ring Pengosekan nika tari tempa. Sampai akhirnya kelas 2 SD teniwang nika titiang sampun uning kénten nari baris dumun. Pertamanya nari baris. Nggih, nari baris ring, di mana nika, di acara napi, acara sekolah nika napi? Dan dumun kan nika ampun lulusan satu tarian, ujian kenaikan tingkat kan kénten pentas kénten, nika awalnya. Ngelantur raris ring banjar kénten. Wénten pementasan napi kita ngengsub nika ngigel baris kénten awalnya. Sampai titiang pelajari tari jauk rika taler di tempa. Terus karena basic titiang ngeluh kénten nika sareng guru dumun pembina. Langsing lanyar kénten. Titiang diarahkan ke bebancihan dumun. Oh, bebancihan gitu. Inggih, nika tari kebyar duduk. Oh, nelayan, tari munyin oleg kénten dumun ke bebancihan. Sakemawon untuk tari rangda nika emang saking kecil emang titiang sangat gemari, titiang suka lah kénten dengan rangda dumun. Iya, berarti dari kecil memang kecil menyukai. Inggih, rangda. Umur 5 tahun nika titiang ampun nyeluk tiang jaket bapak nika, galang tidur nika tiang pakai tali, timpal-timpal udah nebak-nebak gitu. Rangda ini. Memang seneng, kecil dumun kan takut rangda. Kita malah wénten rangda nika ojog kénten. Terus kéntennya belajar mulai nari rangdanya dari umur berapa nika? Begitu. Yén ngarangda nika kan dumun nika pun setelah titiang berangsur-angsur SD, kalau SD nika sampun titiang kelas 6 nika kan ngelawang-lawang di banjar. Nyelang pun rano-rano siki mini nika nyelang di Puayo nika titiang nyeluk-nyeluk ngerangda kénten bes kademenan. Akhirnya SMP, ngawit titiang SMP, kari titiang ring Arma niki. Kari ring Arma titiang, polih lantas daweg nika Sanggar Arma polih kesempatan ngisi acara ring Pesta Kesenian Bali nika dulu. Oh, nika pertamanya, pertamanya. Yang teniwang kelas 1 SMP. SMP nika. Makta mrika poin-poinnya nika tari kreasi, tabuh kreasi, sareng tabuh petegak. Tabuh kreasi, tari kreasinya nika karyannya tari pelegongan nika. Cang lali niki judulnya dan ceritanya. Intinya legong nika masiat, aud satu dadi rangda satu. Masiat, aud malih siki dados rangda. Dua rangda niki lah masiat, kénten tiang lah kajudi dua nika dados penari rangda. Penari rangdanya. SMP kelas 1 nika. Tapi pas nika udah, Beli Cikonya udah bisa, udah mengenal pakemnya, tapi cuma gini. Dari drika mau belajar nggih. Oh, dari sana baru belajar, baru belajar kidik-kidik. Iya. Karena kan nika untuk pementasan bisa dibilang profan nika. Iya. Ajiné titiang sekedar manten ngucap-ngucap, sekedar manten kénten topik dari cerita nika manten kénten. Nika luar biasa titiang kéntennya terus seolah-olah asalnya ngemak-ngemak, asalnya cita-cita niki kénten. Dari sana udah ada bayangan, niki cocok asalnya nari rangda. Akhirnya pentas sedang di PKB. Iya. Nah, lumayanlah apresiasi dari teman-teman. Dari satu SMP, kelas 1 SMP sampun pentas. Nih, 1 SMP nika, séling dan. Mantap niki. 1 SMP sudah pentas niki. Pentas rangda, karena dumun kan siswa dumun sakadi mangkin kan tios bagus dumun SD nika ampun tinggi-tinggi dumun kénten. Jaga-jaga dumun nika. Lantur raris dari teman-teman nika pun nah apresiasi lumayan lah titiang. Eh, luung ngigel waé, bisa waé dong, dija melajah kénten. Ten wénten melajah dija beli Gus. Akhirnya setelah Jadi beli Ciko ten wénten berguru sareng anak sampun maestro lah di pakem rangda nika, wénten beli Ciko belajar. Dumunnya déréng. Durung, durung ya. Setelah pentas di PKB nika pun titiang belajar sendiri kénten, mengandalkan titiang uning tari nika pun baris, jauh, bebancihan nika titiang pakai, titiang melihat, melihat di TV. Ini dengan mereka dumun memuduh sakti. Memuduh Calonarang nika SMP sampun. SMP pun nonton-nonton. Nggih, jajak wénten nonton sing ngidang mabalih, mabalih rekam nika dengan HP seadanya daweg nika. Sing ngidang rekamé mabalih. Uning sih titiang tentang master-master rangda nika dumun kemawon. Nika pun anunya titiang bisa dibilang nah jelék tapi napi adané. Untuk berguru ke maestro rangda nika titiang kikuk minder karena cingak asané dari segi postur tubuh, suara, nika karya alit juga nggih. Nggih, dan juga asané untuk nari rangda nika tidak mungkin lah kita istilahnya titiang dumun akan tidak tercapai lah ketika kita makané kan nggak salah tika melajah didian gitu ketimbang berguru nyén ten dadi lah gitu tuh. Iya. Makanya didian yang melajah jumah belajar, belajar, belajar tiang nika pun tapi akan merekam dumun gitu. Akhirnya boleh kesempatan tiang turun aja di pura gitu. Belum belajar juga, artinya otodidak dumun. Nggih, nggih, belum guru niki, juga, nggih. Ngandalan nika pun macam-macam, mabalih-mabalih kénten. Yang coba cari-cari nika dengan tiang uning nari nika, tiang padukan, akhirnya tiang boleh galah masolah di pura. Di pura napi pertamanya nika, Bu? Nika ngesah pecah puranya. Daerah niki kari, daerah Ubud kari. Daerah Ubud, nggih. Enten iwang daerah Yogyakarta, enten iwang nika ngiring Banjar Tunon, niki enten iwang. Nika teman percaya titiang dumun. Tapi kari sekup rangda-rangda koleksi pribadi nika. Nggih. Nggih. Nah, waktu nika durung sesuunan nggih, durung nggih. Dok nika kisaran nika pun SMP kelas 3 SMA nika. Nggih. Ampun titiang pentas nika, tiang pun maluné kikuk, takut, tapi demen gitu karena asalnya ben ngemak-ngemak niki. Nggih, karena saking demennya raga kénten sareng tarian rangda, takut nika hilang. Pokoknya jalan dulu kénten, ya mengalir lah kénten, Gus. Pentas, mungkin wénten nak ngerekam dengan nika bakto ke sosial media, ke Facebook dumun. Nika takén yang saking napi niki tukang pentas. Akhirnya mengalir, mengalir dari mulut ke mulut mungkin langsunglah wénten mari riki kesempatan ngayah semeton niki ngajak berarti dari video nika awak, namanya dikenal dumun nggih. Inggih, tapi dumun, Beli Ciko pernah kita nggih, pernah nanti ada anu, pernah ikut festival tari rangda juga nggih. Inggih. Pernah, sampun. Udah berapa kali udah pernah Juara juga nggih. Ah, enggak, sampun doang nika. Jadi Beli Ciku niki udah pernah juara satu, kalau nggak salah di Padang Tegal gitu nggih. Nggih. Di Padang Tegal udah pernah juara satu menarikan rangda. Bedangan. Kalau kéntennya dari ngayah mundut sesuunan itu dari umur berapa nih? Nika nyambung ring wau, Beli kidik. Nggih. Ngelantur-ngelantur nika sampun. Dari SMP kelas 3 nika ngelantur SMA nika tetep mengalir nika. Sampai titiang berguru nika tetep kari dening ngandelang kebiasaan didian dumun. Karena berguru masih kaku, kikuk lah, kénten ajak labrak manten pun pentas. Akhirnya tamat SMA titiang kisaran 2011. 2011. Peralihan dari SMA ke yang melanjut kuliah nika. Ke judi titiang sepuluh titiang galah nyolahang sesuunan nika pertama kali. Sesuunan pertama. Ah, ring dija nika? Nika sané ngicén kesempatan nanging titiang guru taler bapak sekaligus nika Bapak Nyoman Mulyana. Bapak Nyoman Mulyana, nggih, ya. Master Barong Bali nika. Spesialis barong nika ragané ngicén kesempatan titiang mundut Ida Betari rika ring jagat Tanggal Ida Bongkasa nika pertama kali. Bongkasa, ya? Nggih, nika pertama kali. Malih teseng anu bayu kénten, adi maa-maa sané semakin menjadi-jadi niki kénten. Nika dari 2011, nika lah titiang ija-ija dumun ngayah nika karena takut nika. Akhirnya kapica titiang buku Pak Man nunas nika ring segera titiang mangkin ampun nincap Ida dados Hyang Sinuhun ring Griya Sakti Manuaba ring Bongkasa. Ring Bongkasa. Oh, nggih. Nggih, nika titiang tunas ngacakepan. Dumun kan kari ulian mabalih, kénten nika tempa, kénten. Mangkin ampun titiang madué buku cakepan. Nika ngénten dasar mangkin ngrangda kénten ragané. Mapica galah Pak Man Mul. Akhirnya malih ke judi niki nyolahang kénten. Dumun takut. Tapi titiang semenjak nika Beli Ciku belajar ring Bongkasa dados nggih. Sareng Pak Man dumun kénten nggih. Pak Man Mul kan selain ragané master barong juga uning ring pangrangda, ragané lah ngicén kidik-kidik dumun sareng ragané titiang. Terus ngelantur, ngelantur nika sampai tahun 2000, itu titiang lomba 2018 tapi 19. 2018 lombanya nika ya. 18 lah, iwang kan nika. Niki tahun nika lah nika. Nggih, kayaknya. Nggih, 18 19 nika. Kita memberanikan diri nika awalnya gitu. Memberanikan diri untuk ikut lomba nika. Tujuan utama titiang nika nyentokang raga ja awalnya kénten, karena tiang dari awal ampun mengalir nika, nah, ke dija ja sampun kénten. Nika dumun titiang coba akhirnya karena masih nampak di Ubud nika sané kari ruang lingkup titiang. Pas lomba nika pesertanya se-Bali napi? Se-Bali nika, se-Bali nika. Nika lomba tari rangda perdana di Bali. Oh, perdana nika. Perdana nika di Bali, nggih. Pertama kali satu-satunya pentas tari rangda. Dan astungkara Beli Ciku juara satunya nggih. Astungkara. Dua minggu pesertanya akeh. Nggih, dari bakat dari kecil niki belajar otodidak, langsung memberanikan diri untuk kénten lomba, astungkara juara satu. Astungkara, nika suécan Widi. Dan semenjak nika lah nyambung ke pitakén Beli Gus wau. Semenjak ke lomba nika lah titiang wau dasa ngalih-ngalih guru kénten. Oh, kénten. Jadi lomba dumun wau belajar kénten. Duaning sebelum lomba nika sampun. Duaning lomba nika kan wénten kriterianya, wénten pakem-pakem rangda, wénten poin-poin yang diperlombakan. Nika lah bingung titiang mangkin. Nah, ternyata nari rangda nika tidak semudah yang dibayangkan. Poin pakem-pakem, pakem, pertama yang picak-picak, ini nika yang dinilai dong nika kénten. Bingung lah titiang. Yén berguru ke maestro-maestro mangkin ampun kedung lek dari awal. Kok raga ba majalan baru maguru ajak nak né sampun maestro kan. Nah, sira salah paham, ragané tersinggung kénten. Tiang masih lek kari. Bergurulah titiang ke teman-teman yang nah sebaya keling bedik aluh ajak ngorta kénten. Selain ke Pak Man Mul, titiang wénten lah nika berbagi pengalaman, berbagi ilmu sareng Putu Eka Wisnaya. Niki ini ketah ragané dipanggil Putu Wis nika ring jagat Karang Dalem Dua. Oh, nggih, Karang Dalem Dua. Inggih, rika lah titiang mangkin sharing ditu. Tiang ke lomba dek jani di Ubud kéné, kudiang né. Nah, lomba, Bu. Apa kéné prosedurnya banyak sekali poin-poinnya, tiang ten uning niki, ya, bingung. Ragalah memberikan tiang masukan, sharing. Karena memang dari awal tiang, tapi wastané mempelajari rangda nika, because tiang senang dengan papakeman bungkasa, nah. Jadi pas nika, risikonya karena memang teman juga banyak di sana kan, ya, kan? Inggih. Kok pakemnya kan banyak juga gininya, apa namanya, sanggar di sana, jadi kecintaannya sama pakem-pakem di sana ya berarti. Inggih, tanpa sengaja aja nika. Iya. Nyingak lingsir-lingsir tiang guru-guru masolah nika, kok rasanya dari sekian yang tiang ke Bali nika, riki rasanya yang pas untuk tiang, kénten. Tiang adopsi, tapi baku né manten. Tiang ambil mentah-mentah né manten, tiang kembangkan sesuai dengan gaya tiang, kénten. Nah, terus punapi kesannya begitu setelah dapat juara satu lah niki ring lomba tari nika, iya, punapi kesannya begitu, bagaimana perasaannya itu? Dan gininya apa namanya, untuk kedepannya mau bagaimana gitu maksudnya? Inggih, setelah tiang lomba nika, lantur sekadi bebaosné wau, usan lomba nika, terus wau tiang nelebeng malih kénten wau, nangkil ring maestro-maestro, mangkin kénten nunas koreksi lah, kirangné dija, apa yang perlu dikurangi, apa yang perlu ditambah, kénten. Kalau kesan-kesan untuk lomba nika pasti ke anggi bahagia, aduh, anggi. Artinya dengan perjalanan yang kita lalui dari awal yang tanpa disadari dan tidak ada planning sebelumnya, kénten. Nika berkelanjutan sehingga dados kadi mangkin nika suksma banget rumaning dari keluarga, semeton, kerabat, krama, pasawitan nika yang sangat membantu dan mensupport sekali. Yang baik-baik. Iya, jadi setelah nika baru wénten kénten nggih ngayah-ngayah pemundut, napi dalam mundut-mundut ring sesuunan dadosnya nggih, setelah nika nggih. Sebenarnya tiang masolah rangda nika emang dari dulu nika, terus dari SMP nika, SMA nika sampun mamargi. Iya. Sakémaon minab sosial medianya ten segencar mangkin, kénten nggih. Jadi sekarang nggih, admin-admin lah segala macam sosial media nika ten segencar mangkin, kénten. Sekat lomba nika lah, ngawit lomba nika, titiang fokus di sosial media nika, fokus ke tiang, kénten, titiang rasa, makanya mulai dari semenjak anu lah. Nika, kéntennya, apa namanya, admin-admin yang di Instagram, admin budaya nika nggih, mulai muncul juga nggih. Nika yang namanya Bli Ciko juga langsung legit dari sana. Minab dumun ampun uning aya kenaran ya, cuma ten uning ke sira madan kénten, kénten. Sekadi tiang dumunnya namanya aja sareng sesolahan, sareng nama ten uning aja aslinya dumun. Inggih, semenjak lomba nika lah akéh artinya admin-admin nika yang rauh kénten akénan kita diekspos media kénten. Dumun minab durung terekspos kénten media dumun. Terus makin uning lah semeton sareng titiang semenjak lomba nika kénten. Kalau suka dukanya mungkin Bli Ciko selama menarikan rangda nika wénten nggak kendala biasanya pas Bli Cikonya masolah gitu? Ini kendala, niki ring nyolahang rangda mundut niki nggih. Nggih. Nah, niki karo mabaosang ring sesolahan rangda sesuunan, kénten. Ini kendala sih selama titiang mamargi amangkinan ini nénten wénten kendala yang begitu sekali, kénten. Duaning titiang dija ja masolah, menurut Ida Betara, titiang nyukserah rika manten. Titiang nyerahang raga ring Ida Betari sané pundut titiang, sapunapi ja pamarginé kawéntenannyané mangda Ida sané makta, kénten. Ini kendala sih paling nika sampun ini baosang menurut Ida Betara, because kan kadang-kadang tidak selalu kemauan kita nika yang berlaku lah kita istilahnya. Yén sampun ngraosang menurut Ida Betara sungsung di pura nika, yén sekadi titiang pribadi niki 50-50 ampun, dan ini artinya taksu sama kéntennya sama skillnya bercampur. Inggih, nénten pure 100% nika kemauan titiang, kénten yén masolah dulu nika. Di sira uning mungkin Ida makayunan sareng tedun, masolah nyén pementasan nika sampun pun tios pamargi kénten. Artinya tanpa direncanakan, ya. Inggih, tanpa. Nah, pengendalian, napi wastané? Kontrol nika sampun kénten sampun. Setengah-setengah lah istilahnya kénten. Sampun jang nggih, napi pakayun Ratu. Jagi mau jagi sampun napi jagi musala durus titiang ngiring sampun bebelo kan titiang. Kéntennya setelah kontrol nika kénten masih nak pakemnya nika dapat. Misalnya kan terkadang kan nah kadi tiang peminat juga. Iya. Seneng sareng pakem beli, pas lepas kontrol nika bawa pakem masih napi ampun Ida sané kénten. Nika sampun méwah jing ngraos nika nggih. Nggih, lantur ampun langsung. Né tiang gitu. Nggih. Méwah ngraos nika aja. Seketika sampun kendriki. Ya. Seketika sampun kendrika kénten. Kadang-kadang jak ngucap entah nika napi yang keluar nika. Berarti pas Beli Kipulnya nyolahin nika kadang sadar, kadang kénten dadosnya. Kalau sadar, pastinya sadar. Tetap sadar juga. Ya. Cuma nika pun tidak terkontrol kénten. Ya. Jadi artinya gerak lagi kénten pokoknya nggak terkontrol. Inggih. Dari ujung kaki sampai ujung rambut lah nika. Ya. Ten ngidang ngontrol raga kal kija kénten. Kal napi pesu nika dari mulut nika. Ya. Ten malih baos sampun urusan. Ini kan nyumuna malih, coba ulang, napi sané baos wau, ten keni antuk yakti. Napi kadén nika bahasa napi, ten uning, ten bebelog kénten. Di luar kénten nyolahin rangda, kénten ndak kénten menari selain dari rangda, pernah nggak di situ? Ini, yang dumunan kan kita aktifnya memang di tari lepas nih, tari lepas. Nggih, ring ngayah-ngayah tari lepas, tari lepas, tari baris, jauh segala macam. Rauh ring yang masing-masing tari. Nggih, nika didalami juga nggak sampai sekarang, apa didalami selain tari rangda, mendalami tari lepas nggak juga? Kari nih, kari. Seiring berjalan waktu nika berproses tetap gitu ya. Kadang kala nak sané ingin berbagi ilmu ke tiang nika kan ten selalu rangda kénten. Tapi wénten masih sané baris. Oh, berarti Beli Ciko sampun kénten mungkin nggih, sampun ngajahin kénten. Inggih, nah. Dipercayalah kénten sareng semeton berbagi ilmu sebisa titiang, semampu titiang, kénten sharing sareng semeton-semeton. Tiang madué sanggar tari taler. Oh, madué sanggar. Inggih, sakémaon tari anak-anak nika yang dominan nggih, sanggar tari, tari Sanggar Kumara Mekarsari nika wastané. Oh. Tapi fokusnya ke anak-anak nika kénten. Nggih, kan dari anak-anak dulu, nanti baru bibit ini kan nggih. Sakémaon wénten masih nak remaja, dewasa nika nggih berbagi jauh kénten, topéng. Nggih sareng-sareng sebisa titiang, semampu titiang. Beli Ciko juga mempunyai YouTube juga nih, nggih, channel juga YouTube nggih. Ini baru. Baru nika Ciko Cis Official. Ciko Cis Official. Ngiring semeton ajak Bali nggih. Kalau mau kénten nonton lebih mendalam tentang Beli Ciko Cis nyolahang rangda, bisa kunjungi channel Ciko Cis Official. Ini sukses, sukses. Niku wénten beberapa, soalnya baru di tiang nika. Iya, dari kapan itu mulai channel? Oh, wénten sekitar 6 bulan, 7 bulan kayaknya nika nggih. Baru. Ya, sukara akéh lah semeton sané simpang kénten meninggalkan jejak. Setelah Beli Ciko dikenal menarikan rangda nika, sesuunan, wénten nggak Beli Ciko kénten dipercaya dari masyarakat luar ataukah daerah luar, luar saking désanya Beli untuk dipercaya untuk mundut ngayah sekolah? Iya. Kalau untuk mundut sesuunan rangda nika, ini sangat besar sekali saya rasakan nika semenjak lomba nika, kan lomba nika yang istilahnya mengangkat kénten lah, tapi ya sana nika. Mengangkat nama. Semakin kita karena berkembangnya media mangkin, kénten. Berkembangnya media mangkin, akéh, kénten akéh semetoné sané apica galah, ngaturang ngayah mrika mriki nika akéh. Kénten, wénten di luar daerah, daerah Bali, tapi di Bali manten mungkin. Di daerah di Bali ada beberapa di luar daerah mungkin, kénten. Yén tiang raosang ring Bali dumun nggih. Iya, iya. Ampun manten luar kabupaten. Di désa tiang manten, tiang lebih dumunan dikenal di luar gitu. Nggih. Ketimbang di rumah. Karena nika kaitannya dari media nggih. Nggih, karena kebanyakan di dumun, luar dumun, dumun yang di luar kénten. Nah, kali lah dumun palingkupan Gianyar dumun kénten. Palingkupan Gianyar, terus nika mungkin dari mulut ke mulut, dari cerita ke cerita, dari terus tadi sosial media taler kénten kapica lah galah titiang saking semeton-semeton ring luar kabupaten kénten. Bahkan beberapa, kan beberapa hampir kabupaten ring Bali nika kénten sampun kena polih titiang nyejak cokor kénten, ngaturang ayah kénten, kapica pamargi sareng semeton. Yén raosang indik luar daerah, polih masih beberapa kali. Nah, jadi pernah juga keluar, luar Bali nih, kan? Iya, nah, nang beberapa ring kali. Dija nika gitu? Séling titiang nika ring Jogja, nah. Ring Jogja. Oh, Jogja kan masih kental juga sama budayanya, ya. Nggih, ring pura. Tapi wastane nika ring Jawa Timur nika Majapahit. Majapahit. Nggih, pura ring pura-pura beberapa daerah-daerah ring, titiang nak daerah ni titiang nama ni kadang sap kadang-kadang nggih. Berarti beberapa. Beli Ciko niki ampun, nggih, ampun penari Rangda Muda Nusantara, dados. Nusantara. Dan jadi kan di luar kénten, sampun di luar ekspektasi. Di luar ekspektasi nih kalau kénten setengah kapica galah sareng semeton. Perasaannya gimana saat kénten, Beli Cikonya masolah ring luar Bali sareng di dalam Bali gitu, bedanya énten nggak? Gimana feel-nya nih gitu? Iya, sangat beda sekali nih, karena yén ring Bali kan biarpun ring pelosok-pelosok nih kan, kan kesenian nika sampun dados napi wastane nah, sehari-hari lah kénten ring masyarakat Bali. Ini wénten yadnya nika pasti ke piodalan pementas nika tidak lepas. Artinya kita udah kenal sareng gini. Iya, masyarakat sudah terbiasa. Yén keluar daerah nika kadang-kadang kan jarang sekali, Gus. Tapi malih yang menarikan tari Bali nika orang yang memang asli dari Bali gitu. Ya. Biarpun kita masolah rika di kampung Bali, kenapi dia ngerasa nika nah? Tadi langsung nekang uling Bali, kénten pergina, kénten mungkin dari segi penyapa penyanggranya nika. Nah, tradisinya di sana kan beda juga. Yang ngerasa sekali penyapa penyanggranya nika luar biasa sekali. Nah, bisa dibilang agak lebihan nih kang raosang diagungkan rika kénten, karena nak uling Bali langsung semeton Bali langsung ngerauh mrika, masolah rika nika apresiasi dari orang rika luar biasa sekali. Kénten vibrasi yang dirasakan itu sangat besar. Pas Beli Ciko kénten nyolahan di luar Bali kan di Jogja dumun nggih. Gimana itu perasaannya ini? Beda nggak sareng di, kénten di Bali? Intinya kan ada yang gini juga, ada yang kerasukan juga penontonnya nanti mau nusuk kan ada rasa takut nggak nih ke pasti. Yén pada saat masolah nika, kita sih tidak merasakan tidak jauh beda ya. Hampir ten ngerasang di luar sih cara masolah. Hampir acara di rumah kita acara di Bali. Antusiasme atau aura yang dia rasakan, energi yang dia rasakan, bahkan lebih-lebih ini kan mungkin ida sané minggih rika pun sekadi terharu kénten banyak saking Bali rauh mrika tangkil kénten ngaturang ayah. Dan nak kerauhan nika wénten, wénten sekadi niki nggih. Sekadi napi yén sekadi bebadung Denpasar, sadeg. Sadeg nggih. Nggih. Sadeg orang yang dipercaya lah nika kénten di ruang lingkup pura dan sesuunan nika trans kerauhan nika wénten nika. Ini ngelantur, selain Beli Ciko nyolahan kénten sesuunan kan, nyolahan Rangda Uning naler nggih. Uning naler. Énten nggak perbedaan gitu? Gimana rasanya kan banyak yang ini juga Beli Ciko. Énten nggak gini rasanya gitu, perbedaan gitu? Iya. Nah, yén baosan ka Rangda Uning nika nang taler titiang. Emang beda sekali itu, Gus, karena nika kan yéning Rangda Panugrahan kan nika kalau ke cerita dia nyambung ke cerita wénten lawannya, kita ajak dialog. Kalau Rangda di Bandung pun kita sareng patih kénten niki Rangda berhadapan dengan bahkan puluhan orang karena nyambung ke unying, Gus. Uning yén sakadi titiang di Kanginan, daerah Kangin, daerah Gianyar kan tios kénten. Sareng daerah-daerah kan tios. Nggih, beda-beda. Yén titiang di Gianyar niki unying-unyingnya sepanjang pengetahuan titiang niki, because nika kita lebih menampilkan ke estetikanya, estetik nilai keindahannya. Unying nika sampun mapatok orang-orangnya nika dan sampun terlatih kénten. Yén kesannya membuat ekstrim nika acting lah kénten kebanyakan di luar niki, skala-skala, di luar lost control, di luar campur tangan, di luar campur tangan dari Ida. Nika di Gianyaran acting kebanyakan pada saat ngunying nika kénten. Matepekan nika. Nggih, pateh sakadi pertunjukan lah. Inggih, karena di Gianyar nika lebih menonjolkan keseniannya, nggih, geraknya. Nika tiang nah sampun lumrah kénten di Gianyar, tiang pun ngamargiang di Ngrangda Unying nika sampun mamargi kénten. Pernah mengalami kendala nika, Bli? Pas ngunying nika, pas ada kendala, pas, ataukah mungkin tukang unyingnya kénten, lebih ada ketakson istilahnya gitu. Pernah nggak kejadian gitu? Yén di Gianyar, nuwun Bli Gus. Lantur sakadi baos tiang wau, kan orang-orangnya sampun pilihan nika kadang pemuda, ngunying kan kadang. Wénten beberapa pengalaman titiang, minab titiang kantun wau taler terjun ring Ngrangda Unying. Grup nika minab wau taler ngunying, nah minab ngereh bayu, ngereh pongah, kénten nenggak alkohol dumun, minum alkohol dumun. Nika titiang di kalangan nika tatapan mata unying nika ampun ngawur, ampun srek-srek dan gimana nih? Rasa takut muncul. Biasanya bau mulut ini kan engkah arak gitu kan. Cara munyin kontong maksudnya cara engkah naga. Ampun ngesiur nika tiang takut juga, Bli Gus. Aduh, kéngkén raga mangkin niki kénten. Tiang waspada nika, jaga-jaga tiang nika kénten. Karena dumun boleh karena mungkin lost control juga. Pengaruh alkohol, durung titiang ngaba-aba nebak, nika sampun nebak. Kénten dumun inggih, boleh tiang anu. Makanya tiang ngajak teman-teman. Tapi pas nika ten wénten kejadian. Astungkara nénten. Énggalan ngunying nika jangkuak sareng pecalang nika. Bakta keluar karena katanya kerauhan kénten. Ternyata kerauhan alkohol nika kénten. Nika yén di Gianyar, Bli Gus, kénten. Yén tiosan énten nggak? Énten. Kadi ring Badung kénten, beda sareng Gianyar gitu ya, feel, perasaan di kénten sama pengunying juga begitu. Oh, sangat beda sekali itu. Beda. Sangat beda sekali. Ini unying-unyingan yang memang terkenal dan sampun mamargi kan daerah kita pun Gianyar, Tabanan, nika Denpasar, Badung, nika nih sangat di daerah tiosan mungkin ten begitu sekali unying-unyingan nika. Nah, dumun naenan titiang masolah ring Pura Pucak Mangu. Pura Pucak Mangu. Nggih, Pucak Mangu, Pucak Tinggang bahasanya. Nika sareng Calonarang ring Karang Dalem. Karang Dalem, ya. Tiang uga nika kajudi sareng semeton rika untuk mundut rika kénten. Tiang pun was-was sebelumnya, Bli Gus. Karena sebelumnya kan unying-unying tiang senang juga nonton dumun unying-unying daerah Tabanan kan ekstrimnya luar biasa. Satu nika ten mengenal unying-unying sekadi Gianyar nika ten matok kénten. Sadeg nika pun raos pepatih kénten. Kadang-kadang nonton nika baju putih-putih. Cek, cek, langsung kénten nggih, tanpa kita ketahui lah kénten. Tiang pun takut sebelumnya, tapi kesemeton nika, "Ah, tan, ada sing kéto, kena masolah biasa kan kénten." Tiang pun masolah niki, Bli Gus. Di Pucak Mangu, tiang pun masolah. Mundut dué ring Pucak nih, karena kan akéh dué lunga mrika, dué daerah rika, daerah kaler nika, tiang sap sareng jagat ya. Masolah titiang, langsung lah pada saat nika stan nika, pengecet keluwus nika, langsung pepatih nika, sekian orang nika, hampir belasan orang, langsung matangi nika dengan lost controlnya nika. Tiang pun takut niki, aduh, tiang kan sadar betul niki, Bli Gus. Diambil apa jenengan-jenengan keris di jeroan nika, muniki-muniki lontangan nika, penampan nika. Tiang pun, waduh, inggih. Takut. Raosang takut, takut. Cuma karena tiang nika sadar, Bli Gus, kénten. Sadar tiang daweg nika pas kari nak kerauh nika durung-durung nebak niki. Pakénten pas seseng titiang jagi Kelemet-kelemet tebak nika wau medal kenten né, Beli Gus, pejenengan keris nika, keris, tumbak. Wénten sekadi, nah, kenten bentukné. Sekadi blakas nika, wau medal nika, tiang ampun nyet, ampun. Artinya pas nika ten sadar apa sih? Dalam keadaan sadar, cuma bayu tios kéné dumun. Nggak bisa dikontrol. Nggih, pokoknya aja cara nantang lah istilahnya kenten, ja mai kenten. Entah udah dicetikan nika, Beli Gus. Akhirnya ya terjadi nika, cuma ten sampai ngelepas duit nika ten. Tetep tiang kari nyaluk berangkat tumbak-tumbak ampun nika merasa jetes, jetes, jetes tangkal nika. Sekali ditabang kan nak ekstrim bisa. Wih, tiang nonton bading tiang, tiang ten sadar nika. Ten di luar kendali pokoknya, ben yang bading nih. Kenten, cek merasa tundun tebih-tebih nika kenten. Wis seperti niki lah kenten. Cuma yén titiang langsung tuur nika kena karena tiang keni prank nika istilahnya, mundut nika tentang unying sebelumnya nika kenten. Yén mangkin wénten kramané sané nah mapica galah titiang ngaturang ayah mundut dengan style Tabanan, rangda membuka nika titiang durung purun. Oh, nika kan sekadi di Tabanan kan nika kebanyakan ya, habis kita terngin di Inggih, boleh. Beberapa kali nika titiang kepica galah, masalah di Tabanan dengan gaya Tabanan. Nika, tapi beli jikonya tenang. Pamit titiang. Boya ja titiang makiring ayah, tuna ayah, tuna bakti nénten. Sakémaon sekadi bahasa wau masing-masing daerah kan punya gaya. Karena masing-masing daerah punya ini tradisi berbeda, gaya titiang, style titiang, warna titiang, nénten sekadi nika, kénten tiang punya gaya, cara kanginan titiang Gianyar titiang madué daerah, madué style, madué titiang ten purun dan memakai daerah orang nika titiang durung siap, kénten Gus. Boya ja tuna bakti ten. Kadang belog nika anget. Dan tapi nika nak demi kebaikan tiang, demi kenyamanan tiang masolah, tiang durung berani kénten karena ekstrim sekali nika. Tiang durung berani kénten, durung siap. Artinya, kita nyolahin sesuunan, ya. Mungkin sesuunan ampun kénten, ampun lepas dari raga, kari ngunying. Nika takutnya, ya, inggih, titiang belum siap kénten. Bukannya takut kénten, Gus, ampura siap dulu. Ya. Untuk nyaluk style daerah nika. Tapi tiang sangat senang nika daerah Tabanan nika karena emang gostarnya di Tabanan nika. Kelihatan lebih ekstrim juga. Kita tetap ke style titiang manten, ke gaya titiang, ke kanginan manten, ke mangkinan dulu. Terus ning ke depannya seru ning ingin kita mempelajari sedikit tidaknya kénten, Gus. Nggih, nika wau kénten keluh kesahnya Beli Kiko. Kénten selama nyolahan, kénten sesuunan naler ngunying juga. Untuk Beli Kiko sendiri, wénten nggak kénten pesan untuk generasi muda nanti yang ingin menarikan rangda seperti Beli Kiko nika? Inggih. Inggih, akidik saking titiang majeng ring semeton-semeton tiang sami niki, Gusti Surya samian semeton Cikocis, pungkas sendiri niki pada magenah. Kénten akidik, kénten atur uning titiang, niki boya ja titiang mituturin, kénten niki boya titiang menggurui, titiang nak kari wimuda taler titiang, akéh kekirangan tambah kalintang. Ini saran-saran titiang, masukan titiang majeng ring semeton sami, pamekasnyané ring semeton sané menekuni utawi berkecimpung di dunia seni tari rangda khususnyané, ngiring sareng-sareng melajah, menekuni tradisi leluhur, khususnya ring bidang tari rangda, alit-alit khususnyané sané kantun wimuda, élingan napi syarat-syaratné ring tari rangda, sampun yang lempas nika ring uger-uger papakem, mangda nénten lempas ring sajeroning pamargi tari rangda. Iya, mangda ten keluar dari pakem. Inggih, konteksnya nika élingan taler napi syarat-syarat ring menari rangda. Nika uningan taler dasar-dasar tari rangda, mangda ring mamargi nika mangda becik kénten ring terus mamargi. Terus maning nunas titiang taler ring semeton-semeton ring pegiat tari rangda ngiring sareng-sareng berbagi kénten sareng titiang taler nak tambah kalintang, titiang kirang, titiang nunas saja-aja taler kénten taler semeton, taler senior, guru-guru nabi titiang, ring sajeroning tari rangda ngiring sareng-sareng ngajegang seni budaya Bali malarapan antuk seni tari anak muda. Nggih. Nika mantap. Ya. Nah, nika sampun bincang-bincang titiang sareng Beli Ciko. Kirang langkungnyané tiang nunas sampura sareng Beli Ciko naler, nggih, nggih. Sareng-sareng. Inggih, suksma atur titiang, tiang sineb antuk Parama Santi. Nggih. Santi.